Nyob zoo nawb, nyob zoo os, nyob zoo sawv daws lawm. Hnub no peb tuaj koom txiv laus nkawd noj peb caug. Yog li ntawd, peb tuaj koom txiv laus nkawd, peb tuaj txog lawm nawb. Peb tuaj txog ntawm no yog ntawm lub zos Cav Xam no. Lub zos Cav Xam nyob rau Phav Xam nawb. Roob hav zoo nkauj kawg, roob tsuas pom tshiab tshaj plaws nawb. Lawv nyob rau pem Cav Xam, pem qaum zos Phav Xam. Lawv nyob rau lub caj qaum roob no nws kuj siab kawg nkaus na, lawv cov kwv tij Hmoob Nyab Laj uas lawv los Nyab Laj teb los kuj nyob coob kawg thiab na. Yog li ntawd peb tuaj koom txiv laus rooj mov, kuv thiaj muab thaij tso rau hauv no peb tau saib os. Txiv laus nkawd lub tsev yog lub nyob ntawm no na. Ntawm no yog nkawd lub rooj vag. Nkawd lub tsev yog lub no na. Nkawd los Nyab Laj teb los tsis muaj kwv muaj tij li thiab nkawd kuj los zeem peb. Yog li ntawd peb kuj sib tham kuj yog txiv laus txiv hluas na. Txiv laus yog tus nyob puag pem phab ntsa pem os. Tus no yog nws ib tug kwv thiab na. Niam laus yog tus ntawm no, nkawd kuj los nrog peb nyob rooj teb no txom txom nyem thiab na. Leej twg pom los ho pab hlub thiab os. Nws txom txom nyem thiaj khiav khiav teb khiav chaw los nyob rooj teb no los tsis pom qab yuav pib qhov twg ua li ntej hlo li. Yog li ntawd kuj lam los nyob dai dai Hmoob hauv zej hauv zos, kuj los nyob zoo li no na. Cov taws no yog nkawd cov nkawd ev puag tim nkawd daim teb sab tim ub los na. No peb tuaj coob kawg nkaus na. Roob hav zoo nkauj heev, muaj roob tsuas nrog thiab. Roob tsuas kuj tshiab tshaj plaws li thiab na. Cov me nyuam tub hluas no tseem tab tom kov xov tooj tua game ua si. Lawv kuj nyob lom zem ntws thiab na, lom zem tshaj plaws thiab. Txiv laus nkawd daim teb yog daim puag tid na. Cov taws puag ta yog nkawd ev puag tim daim teb daj daj es muaj ib txoj kev tav tav puag tid los na. Daim teb ntawd yog nkawd los nyob rooj teb no ces nkawd mam khwv mam yuav na. Nkawd yuav, nkawd hais tias nkawd yuav los muab cog ntoo yas no. Nkawd lub tsev yog lub puag nrad na, nkawd yog nyob tuaj ntug tshaj plaws, kawg nkaus lub thib kawg yog nkawd lub kiag na. Yog nej leej twg pom no ho hlub hlub nkawd thiab os. Hnub no peb noj qhaub piaj, xab loos pis maij lawm. Peb los kov qhaub piaj mas txaus ntshai tiag lawm. Qhaub piaj xyaw, xyaw pob txha npua thiab nqaij npua. Hnub no yog peb cov niam laus niam hluas, txiv laus txiv hluas tuaj ua noj na. Xyoo laus yuav tag xyoo tshiab yuav tawm tuaj ces yuav tau ua qhaub piaj noj na. Zos Cas Xam ho yog no zos Pha Xam. Zoo nkauj tiag lawm, thaum mas xaj mas pob tsuas nyob li no. Peb mas tuaj nyob tau kho siab tiag tiag lawm. Pob tsuas mas dheev nrauj dheev nrheev pw tim tej tiag. Peb nyob tau yam kho siab kawg. Tshav kub kawg lub sij hawm no. Twb tav su peb tab tom tuaj los kov qhaub piaj no. Ntxim qab kawg. Tus no yog me nyuam yaus. Me nyuam yaus noj tom no. Thaum koj los tau noj los. Tshaib plab ces no ces leej twg tshaib ces tsij los daus noj ntag, qhaub piaj mas peb tsuas ua noj ces cia li noj xwb qhaub piaj na. Qhov no yog hauv tsev. Hnub no peb tuaj xa loos qhaub piaj, tsis muaj dab tsi peb xa loos qhaub piaj. Tom no yog es niam laus thiab txiv laus nkawd lub tsev khuab, tsev khuab ua mov noj. Yog pub saum roob mas txom nyem siab kawg na. Vim tias txom nyem siab vim tias dej los nyob deb deb yom, pub nram kwj ha xwb. Txiv laus nkawd tau nplej mas no. Hnub no kuv tus txiv tsev tam sim los noj ib tais thiab. Tsam no yog kuv tus txiv tsev os, nws zeeg ntag. Thaum nqa koj tais kuv saib puas ntxim qab. Ntxim qab kawg los. Nyob no puas qab? Qab tshaj plaws los. Tsis saj mas. Lawv kua txob nyob saum txeej os, tais kua txob es rau kom nws liab qab ploog tej kheej na. Kuv tus txiv tsev li mos zaub li zaub xwb lawm. Thaum zoo paug nram no. Xyov lub niag tsua ntawd yog hu lub niag pob tsuas dab tsi a, lub niag txhub txhub thawm no na. Lub txawb ntawd na. Pham Xaab, pob tsuas ntxhw lub ntawd. Lub ti ti mees no. Tsam no tav su me nyuam yaus tshaib plab los sib hu, sib tw noj qhaub piaj. Dab laug lawm, dab laug, puas xeb os? Kis he, kis a neeb dub. Tshin. Loo ntag. Xyoo tshiab ne, pis maij ne. Nim no yog kuv tus me ntxhais, me ntxhais no pab qab me a. A me, a me, ni ni na. Pab qab os, qab los. Sawv tus pem no mas siab heev tiag tiag li thiab. Tam no txiv hluas thiab niam hluas nws tuaj tshwm no. A no, tam no kuv tus me ntxhais tuaj tshwm hlo. Nyob zoo. Maiv Pum ni ni na. Hnub no peb cov niam laus niam hluas mas tuaj nyob lom zem ntws xwb lawm. Nej nyob ze no ces tuaj nrog peb noj qhob piaj. Pem lawv lub zos A Cas Xam, pem lawv lub zos kuj hu tias Pha Xam thiab. Sib raws qas lias li. Hnub no peb cov peb tsev neeg xwb no. Nej leej twg xav noj no ces tuaj nrog peb noj na. Peb laib ntau. Hnub no na, hnub no yog xyoo tshiab. Nyob nraum zoov lawm. Txiv hluas, hu txiv hluas mus xes los zaum no na. No yog niag yawg laus thiab niag dab laug, niag tub. Nyob ntawd. Hnub no peb noj ib pluag mov dog dig xyoo tshiab ces yaum yus tsev neeg tuaj noj ua me me noj. Ces peb tsis muaj tsi noj na, ua pob piaj txom ncauj, rau sawv daws txom ncauj xwb os. Es yog leej twg xav noj no los tuaj peb noj ua ke na. Tus tso pem no ces yog txiv, ces peb yuav noj xab loos pliag no ces tsaus ntuj ces twb yog sawv daws yuav mus npaj qaib los yuav mus tuav ncuav tej yuav npaj noj peb caug nawb. Thaij no rau nej saib xwb os, peb mam sib ntsib dua nawb. Na tam sim no peb ho noj rooj mov ua si peb caug ntawd tas lawm. Yog li ntawd peb sawv daws tuaj thaij duab ua ke na. No kuj yog niam tais thiab yawm txiv thiab peb cov txiv laus txiv hluas nrog rau cov me nyuam thiab cov dab laug, peb kuj tuaj thaij duab na. Thaij duab cia tau saib ua dab muag hais tias peb sawv daws kuj tau tuaj thaij duab ua ke ib zaug rau xyoo 22 no no na. Lawv tseem tab tom thaij zom zaws lom zem kawg na. Tam sim no kuv tuaj txog puag tim nkawd daim teb na. Nkawd daim teb nyob siab tshaj plaws, kuv tuaj muab tsom cov roob cov hav no rau nej tau saib hais tias zoo nkauj npaum li cas. Zoo tiag tiag li na, lub teb chaws Phav Xeem ntawm no nws kuj muaj roob hav, roob tsua ntau kawg nkaus. Lub zos no yog peb Hmoob nyob coob tshaj na. Mab daum kuj muaj thiab tiam sis mab daum yeej tsawg dua peb Hmoob. Zoo nkauj tiag tiag. Me roob hav, roob tsua ntsuab xwb xiab. Zoo tiag tiag na. Kho siab kawg nkaus. Tuaj txog puag saum roob saum no yog qhov tshiab tshaj plaws, pom tag nrho txhua qhov txhia chaw. Sab nyob rau nram Vias Cas los kuj pom cov roob hav ntawd mus kawg nkaus. Ob lub tsev ntawd yog co ua xa nam los yog hais tias co ua fas kaij, yug qaib phas nthe qe na. Cov co los nyob rau ntawm lub zos Phav Luam ntawd lawv kuj ua fas kaij ntau kawg nkaus. No kuj yog ib co, ib co lawv kuj ua puag tom lub zos Phav Luam thiab, lawv kuj vam meej mus deb kawg nkaus na. Cov teb nyob puag tim no yog tib co teb lawv cog ntoo yas. Lub sij hawm no ntoo yas nyob rau peb teb chaws nws kuj tau nqi zoo, sawv daws kuj nquag ua kawg nkaus li na. Rov qab tsom ncig lees los rau puag nram lub zos Phav Xeem nram no. Yog li ntawd, kuv tsom no rau nej tau saib xwb. Tam sim no sib txhais peb koom txiv laus nkawd rooj mov tas los lawm es peb los mus tsev na. Peb los mus tsev. Kuv thaij li no rau nej tau saib xwb es nyob lwm niaj lwm zaus peb mam sib ntsib dua lwm daim video dua na. Es nyob zoo nej tsoom phooj ywg sawv daws.